Horas maadihita saluhutna manginang selamat hari Minggu maadihita sasudena. Ador rasota mulai parminggota martangyang nahoho mahita dengan atabe martangyang mahita. Amin. Mare de mahita sia buke de nomor sia ya sada 1 tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuado pani Jehovah si topahita, ay ibana do debatata, jalahita bangso pinaharmahan, na jala biru-biru ni iring-iring ni tangan na. Haleluya. Martangyang mahita. Ale ama nami na di Banua Gijang,
disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akaulau ni sibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saliling di tanoon, pai masahat hami tuhangoluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Tangion hamu mapati ni debata sian konfesi bidu 12 tahun 1900 siaplonom ulaun dohot hapor seaon. Tahapor seai jala tahatidak kodos sian mulana andorang somadabu jolmai tu dosa. Dipabakit debata jolmai gabe pangula dohot pangaramoti. Ulaun ni jolma marojahan ni debata na setotong mangula. Yohanes 5 ayat 17. Marhitei mabaor paspasu ni debata tu jolma. Dohot tunasa tinopanai. Marparbue do tu diri ni jolma dohot tu nahumaliasa. Hapor seaon tu Yesus Kristus ikon marparbuehon ulaun nadenggan. Nalilu do halak molo dihirim dapot hati goran, hanguluan, hasonangan dohot pasu-pasu ibana. Alani mangula ulaun nadenggan, Efesus 2 ayat 8, Roma 5 ayat 1. Marhite podaon, todol hodo asaringgas, jala terampil jolmai mangulahon jala niomon naga be pelean hamuliateon. Tu debata dohot sumarihon nahurangan. 2 Korintus sia ayat 2 1-10 sada. Marhite podaon tatulak doa kaulaon naso hinalomohon ni debata. Jala asa satia haposan dohot martanggung jawab mangulahon patik dohot hata ni debata ditiki naune. Dohot naso une lomobi ditiki pangunjunan isara ni korupsi, parjujion, panakoon, penyalahgunaan wewenang, pangomuan, namartubarkon panggadis na pamurahon laho mangarugihon halak na asing. Ido sahatna atong ramangido gogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nau partu patik mi. Amin. Mari dimahita.
tatopoti madusata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mga sahon hati goran nami na mga sahon asin ni roham na gudangido. Say asi maroham mida sadok bangso nami. Sesa dop madosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalaho nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah, nungapola hupasisi akka pangalosium songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuahu ay audo si Panguluho. Hasang apo ma di debata na digijang. Amin. Mari di mahita. Taja mahatani di bata turput ni hari minggon, imana tarsura di pesalmen 37, mamuka mai ayat sada 110 sada, taja hama margati soring. Ede sian si Daud, say unang mamohop ate-ate mida akka parjahati, jala unang pangiburu ho mida akka siulahon hajukingon. Saya marapo satu Jehovah maho jala ulahon nadinggan ingak ko matanoi jala radoti haburjuon. Pasahat madalanmu tu Jehovah jala hapo si ibana asa ibana paturehon. Pasobu ma Jehovah jala ibana paimai masai unang moho proham mida jolma namar dohar dalanna mida bawa siulahon gete-gete. Ai say na siap dosogot akka parjahati alai say na tianon ni akka na makapo si Jehovah do tano isugot. Alay say natianon ni akka parlembub
parlabohi doho sogot tanoi jala hahihanala sonna hinadeak ni hadameon ido sahatna martua do akan atumangion hatani di bata jala na piopsa amin. Mari demahita. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon hidong atas ha porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ide bata Jahoba na sasadai ima na tibun si Maria nagi begabian si Antoni Porbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumau na bernit di pangulom silatus na metarapajo libana di haupinor silang na tua tu banua toru ding ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jahoba amanai pargogo na satu dosani di siba bana pamula sohot tanoon manguhumi halana mangolu dohok na mate a porsia di tondi Porbadia jaladong sada huria na badia huria to panyala Kristen akan na badia do dia san dosa do dia tai na mandok mulak mangulu so dai na mate do dia nguluan na sura sudah amin. Paduan suara ama huria.
Tak begema titing di mingguta sadarion. Titing di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo, Minggu 23 Februari 2025. Sada, goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu seksagesima. Topik minggu, makaholongi musuh. 2. Titing perbagason, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardonga sarepeoma bitara nata hutasoit AMD anak niamata manto hutasoit tubuh ni inata Rita Marheni Ritonga ruas ni HKBP Resort Siborong-borong Distrik Saplu Onom Hubang Hasudutan. Dohot Orwana Vera Marcella Boru Situmorang SE, Boru ni Amatta Situa Patar Situmorang, Tubu ni Inata Lastri Boru Naibaho, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor SMA Esmea. Pamasumasuan Sabtu 8 Maret 2025 di Gereja HKBP Resort Siborong-borong, Distrik Sapluonom, Humbang Habisaran. Tolu, ruas nataba. Mulai sadarion nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga. Sada, Jepri Manurung inangi Esther Ronauli Bakara. Dohot sada danak ro sian HKBP Luban Huala, Resort Pangobusan Distrik Opat Toba, alamat Jalan Cawang Tolu, RT Onom, RW Onom, Sektor Perdatam. 2. Doni Walden Siburian, inangi Deborah Simajutak, ro sian HKI Natumika Resort Borbor, Daerah Tolu, Toba, Samosir. Alamat Asrama BS Kodam, Jaya, Sektor SMA Esmea. 4. Pilihan Tujolo Nilanggatan. Sadarion Minggu 23 Februari 2025 di Sude Ibadah Papungu Pelea Tujolo Nilanggatan Dohita Marhite Amplop Haporluan Tu Diakonia Sosial HKBP Sutoyo Las Maruhatta Pasahaton Peliani Dung Sipul Titingon Begiottado Madokhata Sian Dewan Diakonia Sosial HKBP Sutoyo. 5. Pelayanan Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo. Sadarion Minggu 23 Februari 2025. Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manang tensi, pembagian vitamin, pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat, khusus turuas naung somal minum obati. Dimulai habis ibadah jam onom wib, sahat tunasidung. Onom, Bonataun Lansia HKBP Sutoyo, Selasa 25 Februari 2025. Lansia HKBP Sutoyo naing patupahon Bonataun maringanan di gedung utama gereja mulai jam 15 WIB. Pitu, pertanyaan sektor. Kamis 27 Februari 2025. Patupahon ni Huriata do pertanyaan di sektor Halim. Nama jabui pertanyaan ini keluarga. Calon Situa S. Sidabutar, Boru Sinaga, Jalan Siaga nomor 16, Komplek Dwikora, masuk jam 10 sia 30 WIB. Walu, Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 1 Selasa
tolu 14 Maret 2025. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing petupahon Sinode Distrik Maringanan di Green Forest Hotel Bogor. Nama dohoti Sinode Distrik Sian HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Resort, utusan Sinode Godang, dohot utusan Sinode Distrik, Situa dohot ruas. Sia, Koinonia. Dewan Koinonia HKBP Sutoyo manosoi sude perempuan HKBP Sutoyo asa parsidohot di kegiatan PHD perempuan na pinatupani huriata ganup hari Kamis jam 10 WIB. 10 Berita Habot Niroha. Nunga jumolo marujungolu nyonya situaka silitonga. Taruli boru simajutak. Selasa 10 Februari 2025. Tutup umur 87 tahun. Meninggalhon anak dohot pahopu sian sektor Mayasari. Tuhat tama mengapuli sude keluarga na ditinggalhon. 10 sada sumbangan. Dijalo sumbangan sian NN sektor perdatam. Bunga altar Minggu 27 Februari 2025. Hamuliateon di pasu-pasu ni Tuhan. Laho pasikopot titingon boy matajaha di titing cetak dohot barcode naung disediaon huria. Songonima saha ni titing di minggutta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita. Nahormati kami amang padita dohot dong aku perhaladu terlumoi di damang dainang ruas ni huriata kabi pistoyo nang songonima na poso bulung ni huriata. Dison jongjong dohami songon mewakili Dewan Diakonia ni huriata. Patol Hason, tutungatongata, program-program ni huriata, naong di totopon di rapot huria, tanggal 1 Februari tahun 2025. Tersonoma program ni huriata Dewan Diakoni, naong di totopon. Na perjolo di rencanawan huriata do naing mengurupi yana kota di bagian pendidikan bantuan pendidikan tu yana kota ni huria na perlu siurupan na paduahon di bagian sosial na patuluhon di pelayanan kesehatan di pelayanan pendidikan terencana homa program perjulo di huriataon naing mapatopahon pangurupion tui anak kota akan hurang mampu di pendidikan boima diurupi anon teknisna di patupa huriata memang nasongod dia na mangihut kegiatan sosial ni huriata, kegiatan rutin ni huriata, macam gudang do ruas ni huriata akan di bagasan persahiton, molo huetok kami do antara Januari 1 Februari nungelubi 20 halak naung di delani huriata. Rap martangiak kita tujuluanon asalam di patupa Tuhan tak kahai pason di ruas. Dapat tuluhun pelayanan kesehatan melalui seksi kesehatan. Nasalilingon nung atapatupa songon pemeriksaan gula darah, kolesterol,
aka kesehatan di Huriata tersongona sugutan nunga di Patupa direncanahon ma di setiap bulan tapatupa pemeriksaan kesehatan di seksi sosial na mengunjungi akan namar sahid di dabang dohot dainang perlu do pavotohonon nami molo adong ruasta tetangga mang naisipe molo taboto dirawat di rumah sakit salinai dirawat di rumah sakit molo di pawodo tuhuria narodo huriat talaho manangyakon alaan yung ma abanginang tapabotohon ma melalui situa sektor mulodang langsung tu hami adong do nomor telepon di buku acarai mulodang langsung ma tu sekretaris Surya asaro huriata madapotok laho martangiang dina mengunjungi akaruas na persahit di Patupa huriata do songon panggatini buah na julo 700.000 saunari di panakok huriata ma gabe 400.000 ma songon pengganti buah don ay dohonon mengurupi pengobatan tang sanggup nasai ate hira pengganti buah do sudeno namang boy terlaksana ikon nadong do si patopota adong do biaya sedia do biaya nion totu sian hita do untuk hita do namang urupi hita hinurhon nido di damang do dainang tapatupa ma songon pengumpulan dana berupa marpelean 7 di bagasan amplop tapatupa maon di setiap bulan genap di minggu terakhir setiap bulan genap omma songon sumber dana ni Dewan Diakonia asapui berdalan untuk dengan namang inang taukap be marohata pasahaton nabui tarohata untuk laho mengurupi huriai tapasahat ma di bagasan lasni roha asabui terlaksana sudi program-program ni akka huriai songonima nabui hupatol hasami hupasatami tudabang do dainang diaka nahurang lobi pelayanan ni hami persosial ni huriata mengido hami dot maaf asa masih jua kita mengido hami tong diaka masuk-masukan na membangun tu Dewan Diakoni Huria HKBP Sutoyo songonima na bui terpasatami horas madihita jala mauliate gudang Mare de mahita huhut pa pumupelian na parjolo sada ado sadabi.
martangi yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mga ramoti, ate-ate dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus, Yesus Tuhatay. Amin. Horas madihamu kamang dohot tamu kainang. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Shalom. Hurian itu hatta naing jalo otama jamita di tonga-tonga ni parminggota di minggu seksa gesima. Ima guarni minggu tersedarion na marlapatan ono puluari adorang so hahihion ni Yesus Kristus. Di bagasan topik makaholongi musuh, mengasihi musuh. Dibuat mana gabi ujahan ni terpukta di jamitai imasian Evangelium Matius di bidu 5. Mamuka sian ayat 30 sahak rodi 40 walu. Hujahama di tonga-tonga takamang dohota makenang songonoma padok ni hatan itu hatta di bagasat turpuhi. Di begi hamundo hata nama dok mata do abul ni mata ipod do abul ni ipon. Alai au madok tuhamu. Unang alohamu na jahat. Moladong nama mastak hurum siamumi tare homa nang hurummu si habirang. Moladong nanaing mabay sidir tuho laho mabuak ulosmu. Ate nama dohot baju-bajung di bana. Molo adong manang ise namang gugoy ho madongani ibana sa paal. Uloy may ibana 2. Lehon namang ido tuho. Unang tudali nanaing marsali tuho. Di begi hamu dohata nama dok, holong maroham di dongammi, hosomma ia di musum. Alai au doma dok tuhamu, holong marohamu di musumuna. Tanya ko kamu ma akan buru-buru hamu. Asatung gabi anaknya mamuna na di benua gejangi hamu. Ai di pabicar do mataniari na tua kaparroha na jahat nang tuna bonar. Di parodo udan tu parroha na tigor nang tu nageduk. Alai molohorong rohamuna holad dia kana makkaholongi hamu. Dia mau pamuna. Gariak kasih jalo beo da songoni do dibaen. Dia do hasuru ngamuna molo dinggak katamuna holat tuaka do ngamuna. Gariak kasih pilih begu da songoni do dibaen. Ipe ikon sundenggad do rohamuna songon amamuna di banua gijang na sundenggan rohai. Ima sahak ni turpukta. Hurian itu hatta 2 pangibuda bolon di hatahon Tuhan Yesus di bagasa turpuho. Nakin di hatahon ibana di ayat 30 perjolo madok ada dalam keadilan alai dang hasitongang. Keadilan alai dang kasih. Dia main. Idok nakin mata do ebul ni mata
ipodo abul ni ipong. Jadi itu adalah landasan hukum keadilan namanya. Jadi di ruhut-ruhut ni panguhumiyom memang tersongonido. Jadi orang dihukum dengan kejahatannya. Jadi dibalas dengan kejahatan itu. Asa menyadarkan dia di tengah-tengah ni hukuman ini. Jadi memang itu ukuran standarnya di Bible. Jadi ada hukumannya. Alai mo lo dipaubuk doi tu bagasan hati goran dohot hasi tongat nama buah kolong to tudang boy alaniah ai mo lo diuhum sadahalak dada gabi lau pamatehon daw alai panguhuman itu tujuan na tu dia bohado asa ditadaibana hahuranganna jala harua ribana siap tonga-tonga ni hahurangani. Laho mapariahi hanguluan na dumengkan. Na tu mabenadingkan tu dirina, mabenadingkan nang tua kahalak na asing. Jala mungki boy dohonota, gabi sumber inspirasi ibana di tonga-tonga ni akan nadingkan muse dunga dong kesadaran diri. Jadi omanuaing naing sada bagia bulu nanaing berengot tasya turpuho. Di tonga-tonga ni natolok adil keadilan alai bohado asa gabi jupang holong di bagasanna nabui madok dihukum do ibana alai dang mabolokon alai dihukum ibana gabi dia tusi hahuranganna dia tusi hagalionna alai mampu merubah dirina jala diboto ibana dalam nadingkan sia tonga-tonga ni hahuranganna. Imana berjulu. Na kedua kon na niajar kon Tuhan Yesus. Na tong sangat sulit, sangat maul. Na so habiasaan di jolma. Diajar kon. Ahamai dengan bahasa yang sederhana. Makaholongi musuh. Dua padohan antara holong makaholongi dohok musuh. Pasti itu dah tolak belakang. Molo di dok holong berarti ngadong di sini masih tomuan, nungadong di sini mabenadinggan, nungadong di sini saling masih atusan, nungadong di sini saling bagaimana untuk membuat yang terbaik. Alain waeng di dok molo musuh pasti musuh taboto dok nama benak kacit ni roha maon, nama benak kajuk ni roha maon, mamikiri hampara marah atudongan namon, mabejuk ni roha ni dongan namon, sandok ngadong nabui do honota. Di bagasan molo nungamar guar musuh na gabi haraponon akan nauli gabi nadinggan nabui jala ota manang bereng ota disi namanya sudah musuh. Alain wain Yesus mengajarkan na sangat-sangat sulit untuk kita lakukan. Bohado di tengah-tengah ni perungu 2 tahun, dihadiri tahun, di ngulu tahun, di kehidupan tahun. Asa molo tadok dina makaholongi hita. Berarti tarida kan nilai-nilai yang baik akan nadinggan. Nato tu hilalautan ni gabe tadok ma molo pedi musui malang dibikin orang kepada kita yang di luar tadi yang bikin hatita gundah mabe kita marmara mabe kita huma susah ali tayingok ma. Selama di bagasa diri tahun adong dang mampu hita makaholongi musuh taingok ma demikian juga halnya kita tidak akan mampu merasakan kebahagiaan di tengah-tengah nguluta nang petadok marholong niro hado kita tidak akan melihat bagaimana kuasa kasih itu yang melengkapi kita untuk merasakan bahwa saya adalah anak Tuhan yang seharusnya mau bertindak dan mampu merubah kehidupan orang dengan kasih saya. Om manuai ngakamang dohot tamakenang nai ngarahonon ni Tuhan Yesus kita. Jadi Tuhan Yesus sendiri do nama ngarahok kita nuai. Ala jamita na dia begi di bagasan arion di minggu seksage Simon ima jamita na somal di guare. Khotbah di bukit, jamita di dolok. Mulai do jamita di dolok, hoboy do tajah ya kamang di buku Matius mulai siam Matius 5 sah roli Matius bidupitu.
Jadi isina sudah berengota mai di bagasan ni pangajarion doh perjami tahun ni Tuhan Yesus. Nah sangat-sangat dohonota merubah cara pikir, berubah sosial nama apa di bagasan ngulu ni hajol maun. Bahkan dia karuhu ni hajol maunon. Nagabi boy si pakeon, nagabi boy si patari dahonoto di tengah-tengah ni ngulu. Nah betul-betul tanikmati membawa kebahagiaan bagi diri kita, dan kita mengharapkan dengan apa yang kita lakukan dan kita perbuat adalah bahagian dari yang melakukan betul-betul membangun bagi orang lain, mengurupi itu halak na asing, paduahok halak na asing, jala halak na asing, ikko gabiboy terpature hita, merhiten yak kapabahenan, dohok parangin na dinggani, gabiboy diberi halak na asing, dinikmati halak na asing. Apakah itu musuh, ataukah itu kawan, ataukah itu manusia-manusia yang kita katakanlah satu profesi, sada sosial do akan asing mangaliko barhurupani, manang na sada ugamo, sada kelompok, sada mudar, sada na asing. Waduh asa gabi hilalauta di bagasa kasadauni, ikut bagi berdampak na luar biasa, membuat kauliyo tu hita. Jadi bukan dibatasi oleh benteng-benteng alani akapar mudaron, manang dibatas-batasi alani perlueton, manang sada-sada parugamon tahu, alai tu sudema. Di sudema hita baik secara sosial, baik di segala kehidupan manang di parabansoon, gabi mampu hita. Songon nani dok ni hata ni bata manang misi ni gabi pina somal tabigi. Wahado asa gabi pasu-pasu hita. Jalan di bagasa pasu-pasui maradopok kalak na asing. Gabi asa say marmulia guardi di bata di bagasa kita. Asa say tarida hita songon nanidok ni hatari di batai nagabi si ihuton Kristus. Manang nagabi maniru manang gabi teladan ni Kristus na say tarida di bagasa kehidupan. Asa molohiata bigia kamang lohota makenang sada tokoh na sangat terkenal hala India. Ima si Mahatma Gandhi. Nah hiyama dok songonon terkenal do Mahatma Gandhi on di tengah-tengah ni pembaharuan di bagasan aturan ruhut dohota cara hidup, pola hidup. Nas namaralo si pata si nakahasomalan dia kahukum bahkan di perbangson. Alai di bagasan holong na dohot kadinggalo ni parangena na marujahan tu na di jahaibana mereka kamu mada sebetulnya nama rugamo na susaru pada hotita doon dia agama Buddha do ibana dia agama Buddha do agamana alai di jahaibana ma taringo tuhatani di bata khususnya di Mateusi manang khotbah di bukit jala ketika ibana mangulahon siulaonna ketika ibana lah patu paho si patu pon la songo toko ibana selalu sedo ibana songono yang mangalihon inspirasi ti ibana na mangalihon gabi tileda di ibana na gabi mangguhi rohana adalah ketika dia berenung tentang firman Tuhan yang dikatakan dalam khotbah di bukit itu. Jami tani Yesus na ideologi. Jadi itu selalu modal ibana. 50% itu hatako ni bana di jolo ni jolma. 50% ido model hu ido hu pakai ido hu bain di sudia kapaku besiokku. 50% nai ba memang hu na hu haprosiai ima marhiti ajaran ni Buddhis. Ido. Jadi yama ido ibana songono. Yesus Kristus sangat-sangat huhaholongin dui. Sangat luar biasa. Persia doa taringo tu Yesus Kristus. Saya mengimani itu. Hupeyok dui. Jala hujakon dui Yesus Kristus ini bana. Alai. Anggua kasih huto Yesus Kristus sidang lomoro hakku mamerengi ini bana. Ya, itu pernah dia katakan. Alai yang gosi huto Yesus Kristus dan lomoro hakku mamereng ini bana. Puasa. Omai dia ibana alasanna. Ai dang tutu si tutu di patuduhon songo si huto Kristus ibana. Dang apala parrohaonna pabahenanna hanya dihabanggaon
di bagasan nama dok di jalo ibana habel gaun ni Kristus na mangulu di bagasan dirina alai maralo do tu kehidupan maralo di praktek ninguluna ai molo si huto Kristus dia tidak akan pernah memusuhi orang molo si huto Kristus sai terus do mamaki ngurunaon dan adong rupani na mementingkan dirina dipikiri dan adong ego di bagasan dirina alai bohado sa gudang-gudang na manang nahatana noni manang marsao ribana manang namak kata hatai ibana sadok di sudi kehidupan non ikut dihilala hokalak dirasa hokalak betul-betul dia adalah milik orang lain betul-betul untuk berbuat yang terbaik bagi orang lain ikut gabe boy mempengaruhi orang lain ikut boy dihilala orang lain inilah hidup yang sebenarnya inilah hidup yang seharusnya kita hidupi. Tapi ternyata ni nasi Mahatma Gandhi Yesus Kristus yang sangat luar biasa itu tidak diikuti oleh orang-orang yang mengatakan dirinya pengikut Kristus. Bere kamu maju di portibionin. Mola ka pengikut Kristus sih. Ay mo terjadi ka perporangan ini, terjadi ka hamolo ni. Isi dui na mangulahoni. Ya, seringkali mereka karena ingin menegakkan odoh hasitongan nina holalau mapertahankan ini. Ya udah, molonang sarupa songonau, ya udah, mempertahankan ini. Ima, naidok isi Mahatma Gandhi. Lomo dorohaku jala persea do taringo tu ajaran di Kristusi. Jala 50% ya sudah ngoluku. Doh na huajar honi, doh na hula honi. Alani jamitani Tuhan Yesus itu. Alai anggo mamereng si hutoni, si huto Kristusi. Malang lohono tami halak Kristeni. Au marai, hamu mai hita mai rai. Tang lomoro hakku mamereng nin. Mungkin secara pamikirion ni hajol motau na bang karasneo ni, kajum ne padok ni. Imara do hono tale una pelacik rohat dari siete kamangate kaina na pelacik rohat dari si ala memang kenyataannya seringkali kita pergunakan di kebanggaan namar Tuhan Yesus seringkali do kebanggatai na tadok di holong ni rohani tu hatai na mangulu di hita saala pe hita saya tong diampuni manang songo dia petabain saya totok kita diasi manang songo dia hita di hadiri tahun ro terus di batu hatai holong ya kita bangga dengan itu. Tetapi betapa tidak bangganya kita. Lau madok, au pe songo si huto Kristus, iko barani doau, iko mampu doau songo nibana. Olo maniaho diriku, boha masalah rohani halak. Boha masa sonang rohani akan ilabuki. Boha masa seringgan saluhu na kanahu hiripan. Termasuk dui di tonga-tonga ni keluarga, termasuk dui di tonga-tonganya kaparsaurat dia kaulautai. Doho dia parsaurat na belganang di tonga-tonga ni hurion. Baru tutu asa gabi songoni kita, asa gabi laku Kristus kita. Ido na pinangidon itu hatai, molo diajari kita di bagasa dua padohan nakingani. Hidup di dalam hukum yang benar, di dalam keadilan, tetapi di dalam keadilan itu ada kasih yang membangkitkan. Ada kasih yang benar-benar dan gabi ikodohonota ipon abulni ipon. Mata abulni mata. Enggak. Dang besok ini kehidupan on. Nina Tuhan Yesus. Atong bohana ma. Di bagasan hadiri otay na hindi pangido Tuhan Yesus masya kita kamang doho tamak-kenang. Perjuno sehali. Asa mampu kita jong-jong di bagasan na berkeadilan. Jala betul-betul di bagasan na merdalat di bagasan hukum nasitong nakingani. Alailau sekaligus membangun doh mangalihok tanguluan di tonga-tongani hukumin. Di dokma apa yang tidak suka dengan kamu ahalasoni halomor rohami dia manahilala roham nagabi marmusu dohoto manang nagabi musum dihilala hokoin wain haholongi main dia mabenota makaholongi dia jadi Tuhan Yesus na tutusi tutu hamaolon na sangat luar biasa doon. Di bagasa kita tidak akan mungkin orang yang menyakiti kita. Gabi patu pauta akan nauli na rin gatusi. Holan di bagasa resep narok siya Tuhan Yesus do. Asa buhay mampu kita. Laho tunan idok nain.
Asa butar patuduh kita i makkaholongi musuh. Dia mai sada. Asa songot Tuhan Yesus maparrohaumu. Ninna Apostol Paulus di Filipi 2 ayat 5. Aha parrohau ni Yesus i. Parrohau ni Yesus ima. Olo sumeaho dirina. Olo sumeaho nguluna. Olo ibana gabe kutuk. Hukuman atas dosa. Ala pangotak ni dosa gabe ikut terkutuk do jolma. Ikon uhumo do jolma di bagasan lani na di pangalahona. Ala ni dosana. Olo ibana. Alai di bagasan ni manuaing di haulo onai di ketaatan lain. Isir nama dokoni. Ala mangulu ibana di persuruan ni Kristus. Jadi di persuruan ni amain di dirina. Jadi lapatanna batu jolohon sakka ni amanai do ibana. Na mangului na ni dok ni hatani dewatai do ibana. Di sudengolu non ido memampukan ibana. Asa mampu ibana mengasihi musuhna. Asa mampu ibana maswadaho dirina. Jadi halak nong mangulu di bagasak kata ni debatado. Jadi nasaipa ado po dirina tu hata ni debata. Jadi sukunon nama dirina aha pena ni ulanai dia pena binenai aha ni hatahon nai ikodohonon na songonon. Apakah ini sudah sesuai dengan kehendak Tuhan? Jadi molo saya rong do dihita kamang dohot tamak kenang di bagasar rohana saya manuk kutu dirita. Apakah ini kehendak Tuhan? Apapun itu. Di roha pangoloyotai. Jadi bukan di ni dok ni pikirata. Bukan ni dok ni perasaata. Bukan. Dang soal emosi. Dang soal perasaan. Alayah do. Ni dok ni roha tai do. Ate-ate ni pikiratai. Di hapor siauta perbagasani. Di pangoloyota di hatani di bata. Moloi do gabe suha na kamang dotam kena. Logika tai. Buido dirubah. Hasomalatai buido dirubah. Akan siap kita menerima itu. Sebagaimana Kristus yang memberi teladan bagi kita. Ima. Jadi rohata perbagasan ima di bagasa panguluyon natakas. Ala ni hatani di batana mangulu di bagasa natetetai. Omma pasidikos ya kita. Omma nama be kita. Dang be lao pasauto dirita. Dang be pasobuhon na di bagasa pakilala ata. Dang be lao mabain holan na dinggatu dirita. Alay dohonotama. Gabi mampu mahita, mabain na umuli jalan na duminggan tuhalak na asa. Ima sada. Napadua ko na kamang, jangan sama seperti orang yang jahat. Nakididok di ditutong. Ay molo perjahati, soal solidaritas, tadok maperhatian dan lainnya. Barangkali kamang dohotamo kenang, tumimbudo akan na di pasaran siya kita. Di parsauran niya kamay piya maju tadok. Manang lima tayo pagabaran na. Dia ka pembunuh kapanak ko na di sananan. Ang soal dia ka ikatan ni hasadao do. Ikatan ni kerjasama do. Lau patupaho di antara satu solidaritas na. Dia kena asing na yun. Bautibo siya kita. Buy do di siya hosada pareman manang doa alani wadahna hosana alani donganda. Berjahati mungkin hona bunuh di bekalak nasi. Ya. Alani di dok kata ni Tuhan tadi so ulang sarung pahamu dohot talahi. Angko soal di holong ni roh hado nagi nualak kolong ni roh hali solidaritas di perhatian. Muladong na masa dak boto na jai bigi hamu istilah adong sada dua rupani muladong na masa sudi 2 ton bergugu na sida toy penjara patahoho. Mangla songo dia pataho bunuh mah. Ya, sudah malahi martetepan rupani asa ngulu ni keluarganan nong keluarga ni nama bunuh saya di bagasan di bohalina sida. Sampai sadi hari keluaran non nama jahat nak ni. Ada itu yang melakukan itu. Ada seperti itu. Apakah itu baik? Memang berengon ba angko di suhak-suhak nai baik mah omma tu solidaritas di antara ni samarga sa puak. Doh dia kena asing nai rupani dia kerhuru sosial. Alai bere kita ma akibatna. Bere kita ma bakorhon na kamang doh tamak kena. Itu tidak akan pernah menyelesaikan masalah.
Masalah do itu ibana sadiri, masalah do itu bagasan nang doa kanguru ni na nakin na pinamusuan na nang binununo. Jadi ulang sarupa hamu. Iko betul-betul doa dong identitas ta. Ulang gabe sarupa hita do akan jahati. Sadok ikon patudu hono mudo bahwa hamu nunga mangolu di bagasan naung pinai baru ni Kristus. Jadi ido haroro ni Kristus tu hita. Iko dohonota dang di bagasa jolma nalama biau, dang di jolma nalama biau, alai nunga jolma nai baru au, nasai di pai baru ganu pari, marhite-hite tordini Tuhani. Jadi unang sarupahon dirim, doh cara berpikirmu, doh cara kehidupanmu, doh takkan jahatan dia tidak anna. Alai mubama binahen ni pinar baharuan ni burita, ido naus ditemani tahun transformasi na dicanangkan di HKBP di bagasa tahun on sian Roma 12. Iko betul-betul mubah alani naung dipaubah akal budi manang lapatan na di bagasan dang be jol mana lamai hita naung jol mana baru be unang be sarupa hodoh na jahati. Alaya hama omma bagian na patulu homuse asatalu musuh. Kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Dia di Rom 12 ayat 20 sada odo didok. Tudoson tunapagu kogara doho tu si majujung di jolma. Molo di pataluho di baiko nauli nang pesai na jahat di baik tuho. Lapatan na. Gabe di pautak kore bana di pakilalaan nai di ulau na jahati. Gabi tadaw ni ban alaka ulaw na dinggan di patupaho. Taingok majo kamang dohot tamakenang di masa ni si Joseph ditiki nguluna. Molo ta coba tajaha taringok tu si Joseph dinaroa kahaha angginai dung masih tadan na si dalung gabi raja si Joseph di Mesir. Dungi Roma na sida margalas lau mangalului si panganon. Ala lunga halia poter. Mabiar doa kahahang ginendung di boto. Si Josepido heape naung gineris na sidei. Si Josepido hape nani hosomon na sidei na sailaon. Na binolokon na sidei na direncanahon pembunuhan pertama. Lalu dijual. Ido hape. Dungi mabiar mana sida. Berarti balas dendam maknon si Joseph Tuhami. Berarti benon nama Tuhami hamaguan. Alai bere kita makamang doho tamak kainang. Odo di patupa si Joseph jala odo padohanna. Laos mapadomo mo nakitu po isa da dua dinaung ta dok lakin dalata laho makaholongi musui. Ima omay do si Joseph. Alus tuakaha anggina di sada Musa bidi 50 ayat 10 sia sahak ro 20 sada. Omay do ibana. Dunginin na si Joseph mamadok na sida ulak kamu wabiar. Ay dang guru di debatado langau. Najat dunia tututa hini rohamu na do pakau. Alay na denggad do hapatean na di bay debata. Patupahon songon na ni idamu na sadarion. Laho panguluho bangso na bulon. Ope unang mabiar hamu. Ahu mamar muduho kamu. Dohot anak komunangi. Dungi diapul manasida. Pasabab pon rohana sida. Itu dia. Dangadong sa doktung dakwi ngoti malanga hagariada songono. Seolah-olah nang dohono tuani ma dimusuhi hamuau. Tuani ma dijual hamuau. Tuani ma dibek kamu dang nasionalin ganit wow. Alai laos di sidon waing gabe patar. Huaso ni debata mamakke ngoluku. Bere kamu mala. Di dalam di debata nauli di tonga-tonga ni manakin dimusuhi bana di baik kalak na jahat ti bana alai gawi laus ido dalam di debata laho paroho nak kana dinggati bana laniaha sai mangulu ibana mangatusi sakka di debata doho hata di debata nak kia jalo ibana marhite nipi nak kia dia jar na toras na tu ibana sai marrohana bonar ibana marrohana dinggan ibana marrohana marujahatu sakka di debata na muli di bagasang huruna ido nakit benar barani ibana mado unang mabiar kamu
Aida sakak ni debata doi, mereka kamu juga hajahaton dipakai debata, gawe dalam debata mermuduhon nasida. Mereka kamu main. Tapi siapa yang mampu melakukan ini? Siapa yang mampu berbuat ini? Tidak lain tidak bukan, itu dia. Orang yang hidupnya mungkin disakiti, dimusuhi, atau dilecehkan. Sekarang dia hidup, mengerti hidupnya. Justru di situ dia. Ketika dia disakiti, ketika dia dilecehkan, ketika dia tidak dihargai, alegabe ido dipakai debata membentuk dirina, membentuk nguluna ala benge rohana, sabam rohana, jala oleh ibadah terus diperbaharui selalu oleh firman Tuhan, disude nguluna gabi Roma debata, iko gabi horo pakyoku, sianima dalanna gabi pakyo ni debata, gabi pasu-pasu, tuak kahalak la asing, berek kamu jo pakrohona tulia portibio. Apalagi magabe tiruan nabi nani Tuhan Yesus akamang dohot tamakenang. Maraloho nakahajahatoni. Berek kamu jo songon dia mahacik na dia Yesus, songon dia matijur-tijur na jinaloni Yesus, songon dia malicing-licing hinaan. Dakola kinaan, dakola licing-licing yang nyampe kepada Yesus. Dakola ni secara tekanan ni badan sude nasa hajiton sikok di sahat di Yesus. Baik secara hukuman na di Portibion, baik secara hukuman sosial na adong di Portibion, malang na ahapi goparan na. Sahak me itu Yesus, alay bere kita mah. Ahawi do Yesus akamang dohot tamakena. Di bagasan tangyang na. Di bagasa pangidoan na. Roha pengampunan na terjadi di bagasa dirina, jalaw managabi na upapaton. Di bagasan bagaimana kita bersikap na makaholongi musuh. Bagaimana kita makaholongi sikap na paupatonon omma. Dia selalu mengampuni dengan cara manangiakon, tidak mengingat kesalahan itu. Dan dia tahu di jalan itulah Tuhan memakai jalannya supaya kita bisa merasakan asa gabilam sikop pasu-pasu di bata perhitian nadoi lau memakai hita. Odo na pinakini Tuhan Yesus madok. Ali amang marpamuati maroham di dosa nasidai adang di botol nasida nani ulahon nasidai. Mereka tidak tahu. Artinya begini. Dang dibereng Yesus diri ni nama kau somi ibana. Dang dibereng Yesus diri ni nang paliahon ibana. Songo musuh bukan. Ayo ibana lo. Ketidak mengertian doi, ketidak pengetahuan doi. Lapatan na. Dang dia tu sinasida dope sakak mudoh lomoni doham. Dang di botol nasida dope dia lomoni doham. Alain waeng. Di bagasan nahu ampuni gabi ido dalam nasida dia tusi mai sesakak ni debata di boto mahatani debata jala gabi dohok manasida makidalahon nakali ngabasan debata mampu merubah orang lain akamang inang oman waeng nalaeng dipangido tuhatta di bagasan nguluta di bagasan kehidupan on makaholongi musuh naing dia dopo di hita asa taingok ma naing teladan ni Kristusi perrohaun ni Kristusi say tarida di bagasan nguruta. Jala unang sarupaho dirim gabi sarupa hita do portibion. Hidup berbeda alai dang gabi pa asing-asikon. Mangunulo hita di tonga-tonga ni hajahaton. Mangunulo hita di tonga-tonga ni ketidak pedulian do akan asingi. Alai dang gabi adoho tau di bagasan na jolma na marjahat. Alai ko tarida doau. Songon dekke na di laut nang pelina asin di bana. Alay yang godaging nai dang gabi asin. Diri nai dang gabi asin. Alay tongdo dek kay bana di bagasan na harwar marguna. Songoni mahita di tonga-tonga ni Portibion. Ikut terus gabi buita patuduho dirita bahwa nang berbeda hita dang rap doho tak kaperjahati. Na patuluhon nakingani. Tataluhon mahajahaton ni marhita kaulaw na ringgang. Jala gabi hangulaw ni Kristusima di tonga-tonga ni nguluta. Ikut tahilalahon ketika hubayon ikut bertobat talak na asing. Iko gabidoh kalak na asing manada Kristus memuji Kristus alani na hupatupa na dinggan maradopon musukku di paso-paso tuhat tamahita margugu langpe maol langpe tung maol hitalaw mangulahon makahologi musuh alay ido pinang ido itu hatta siya kita jala pos marohata anak ni di batalo hita di guari jala gabi paniad do hita di harajau banwagi jangi molo nunga mampu hita makahologi musuta amin martangyang mahita. Kupuji kami maho Tuhan, jala mauliate marohanami. Di pamakulingyon ni hatam di kami, di bagasan Arion,
dipangidohodo asa mampu kami makaholongi musuh nami. Molo di ukuran ni hajol maun, manang di ukuran ni kehidupan sosial nami, dia ke kemasyarakatan nami Tuhan doho tak kahasomalani, dang tarudaho kami alai Tuhan, tungso tahu doh kami laho makaholongi musuh nami. Alai alani nahu ingot kami do, jalahu pakai kami holong muna manguru di bagasa kami. Jala saya dipaingot to kami Tuhan, naung dipai baru hodo kami ditubus so kami. Alani mampu kami, dang sarupa behami doho portibion, dang sarupa behami doho takka na niajarkon ni portibion. Alai nunga di bagasa kaporsion nami di ho kami. Doho na tinugutugu nito demi kami. Laho patupaho nak kanadinggani, doho mangudaho nak kanadinggani, maradopo nak kadongan nami. Saya paloa sami Tuhan menaluhok kejahatan di bagasan marhite na mangudahon nadingkan. Jala saya paloa sami Tuhan asa bahagian ni sudia kapak katayo persaoran nang udaw nami. Laho mangaraho jol mamay lau manadaho di bagasan akka nahu patupahami jala hupatuduho kami. Hata parangin ang udaw nami say hobar may hobar tu naung maniruho ali Tuhan Yesus di tonga-tonga ni nguru nami. Pasu-pasu matuhan, saluhu takka ulaon na pinatupan ni Huriam. Diragam niya kasi hubasan ni Huriam di tingkat distrik, laos songoni di tingkat resort na Kuria pe. Saya pakyaw mo may saluhu na. Gabi hehebang niya kaharajaw mo di tonga-tonga ni Portibion. Pasu-pasu akka napasom. Di tonga-tonga niya kapamikriyo doha kasi ulaon nang sihata ape. Di akka si hubasani asa seboy Huriam manidangi di tonga-tonga ni Portibion. Pasu-pasu nang akka ulaw nami siapa ari ale Tuhan. Diragam niya akka ulaw nang pinatongommu nagabidalan ni hangudua di ham. Asa tung marparbuho nakka parbuy na tamay ale Tuhan. Mabulas ni roha di hami. Jala bainon nami noni tau hasangapon di kuarmu. Utangnya ko kami tuho ale Tuhan nakasakat ni ruas ni Huriam. Di ruhuk-ruhuk niya akka na pinarsita ni roha na sida. Baik di pardongas saripeon. Dohot diragam na asing na hinirim ni roha na sida Tuhan na nang siulaholon na sida. Si patupaw na sida di bagasan minggu-minggu na nang roon. Say patulus may jala pasaw may hobar tulomo ni roham Tuhan. Di tonga-tonga niya karuas ni Huriam na tongon nuaing marukil. Binahin niya ka si taonon na dudok na niya dopan na sida. Asi roham Tuhan homa nagay pangapul di na sida. Say na tinugutogo ni haporsyon na sida hobar tu hatamima. Asa mabekarya na sida haruar siya tonga-tonga niya kahamaulo ni Tuhan. Jala sa siguklas ni roha na sida. Madala niya karyon. Ala ni pakirimon na sida na mangulu. Di bagasan panunugwom mo. Dohop abahinam mo. Na si totoong marasi ni roha. Dohot magkaholongin na sida. Leho mananggugo ng las ni roha Tuhan. Pakirimon tuwa kadongan nami. Natongon nuaing di bagasan nakaparawatan di parsahiton na. Napiyak di rumah sakit. Di bagas na. Lausongoy na di pabubuat Tuhan na si roham. Say pasu-pasu na sida. Say pasu-pasu di si pangando si inumon. Nang akaubat na pinangan na sida tuhagay parhitian niya sinirohami. Mangalihon hahipason di nasida. Diragam niya kanahuwasok kami. Nahuhasi holi kami. Di tonga-tonga niya karagam ni Pangiduan nami ali Tuhan. Huboto kami. Hodo Tuhan na say sumarihod doho mangalihod di kami. Ala hodo haruruan na jala di hodo hapatian. Atong hupagong kami matuasi ni roham saluhu na karuas ni Huriamon. Doho tak na hinirim ni rohan na sida Tuhan na si roham. Say pasaw may hobar tulomo ni roham. Sesa saluhu tak kadusa nami Tuhan. Asa say talupami lahu madjalwasi ni roham. Hola di bagasag warni anakmu Tuhan Yesus Kristus dohabi martangiang. Jalo jala pasikok ma tangiang nang pamujion nami. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita, jala ditikina maredeon, tapasahak mapidia tatujulu, maramplok mahita, ima tu pelayanan diakonia sosial di Huriata.
tondimi saor turohaki patari parhon basam tudong ngaki. Kau diriku ale Tuhan, Papa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dini saor turohaki lau patandahon dirimu tongaki. Kau diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dimi saor kurohaki bani aswata dohot para ngeki. Tedehon ayak na mangihuk los jong mahita saluhuk na. Patawa diriku ale Tuhan, Bapa tarhon hina ulimi Tuhan, suruh maton dimi saor turohaki lau papa tarholongmu tudong ngaki. Tatangnya kom mapiliata. Ali di bata manami na di banwagi jang kodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dengkan. Dohot na sa ulibasan na mauli utus. Kupas hatami masyan na nilehomi tu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa parhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asala puta dahami gudang ni silehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileho ni tondiro ni pamataku Hosano Hokobo ni Rodi Salu Alia manami na di banwagijang say pinarbadia magwarmo.
Sai Roma harajaum. Sai saut malomo ni roham di banu tongosongon na di banu agijang. Leho matuhami sedari okang ulua siapa hari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho bona bona hara jao doho thago go rodi hasalapo. Mula mahamu di bagasa dame, calo hamuma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama bukina tuho, jala asima rohana midaho. Di padopakkon Tuhan de batama bukina tuho. Jala di pasaurhom madamena tu toddi munabi. Amin.